Tua kei na sa hon di. Mi an di ne phalem, ti la chu na. Ti la, actually, the original singer is Anjali Baite. Anjali Baite toh kasa hon in na, chulai mun a hi. Sara toh support thei a ka um jeh in ama chunga kipa thu kasei in. Ama chu khatvei khut beng ani um le. Yang kia kasa kit ma jong ni ngaidam diu ahi, ajeh chu. I la sa lou kha, i sa phat, i sa khen jong thei hi jeh in na. Okay, music please.